Bara lah biaya melok ni lah. Bara lah yo. Yo, awak kalau lamo di ko, gitar abih bana, pitih ndak masalah yo dah. Ndak jadi yo dah. Anu tu dah. Salek lah kamari dah. Manga ko? Salek lah kamari dah. Awak bali gitar kan, nak bali jawi yo dah. Awak ada dah. Siko dah. Siko. Kurang dah, tambah, tambah. Siko. Pas, pas. Pas. Ah, lai nak tamurah dah. Bakarila tu pokoknyo deh. Ah, dah, dah, dah. Awak yo, aman, aman, aman. Awak kalau lah sanang bana ati, caliak gitar urang iko, dah, serius ah. Lah bisa bawa dah? Bisa, bisa. Awak bawa lah gitar dulu dah. Jadi dah. Ayo dah. Tapi tak bawa dah. Serius, serius, dah. Tak bawa dah, dah. Nah, tajam dah. Ya, tajam dah. Mana dah? Iko baru gitar tu. Aku ndak. Panga-panga gitar. Hehe, sanang ati den. Uhuy.